Joukio, me oleme ikka Iirimaal. Ei saa läbi see Iirimaa. Okei, viimane päev on. Ja me teeme ühe viimase video veel. Meil on olnud siin nüüd soomlased, S23. Ja siis viskame ühe rootslase ka siia hulka. Ehk siin on meil Joakim Andersoni S14A. Ma hakkan väljas pihta, nagu ikka, siis tagant, seest, kapoti alt. Väljast, mis meil siin väljas on? Meil on siin Origin Labo Racing Line bodykit, siin on meil siis Racing Line'i stange, küljelaiendid, tagastange, no siin natukene ta, natuke kuskil taha kinni sots, aga see pole, see on drifti auto, peabki natuke selline olema. Samamoodi tiivad on meil Origin Labo omad, need on 75 milli, ehk siis kõige suuremad, mis Origin Labo pakub. Uksed on meil plekist, kapott on fiiber, aga see on selline ise tehtud, kodukootud variant, aga mõnusalt kerge. Mis veel selle auto kergeks teeb on pleksiklaasist või polukarbonaadist siis esiklaas. Katus meil samamoodi fiiber, antikas. Mis ma räägin nendest katusantikatest? Jaapani auto pead panema. Origin Labo. See on Kouki originaal tagaspoila ja fiibrist pagass. Nüüd siin taga on, muidu on teil ilusti tuled ka, aga ilmselgelt me tuleme ürituse lõpus, siis on juba, siin on sõda on üle käinud juba. Nii, vaatame siis sillad üle. Meil on siin 59 Northwheelsid, pidurid on meil originaal S14 omad, siin on meil ilusti näha puuritud ja gruuvitud kettad. Koilid on sükse firma omad nagu Part Shop Max, see on USA firma ja need on, tal praegu küll need küljes pole, aga tegelikult tal käivad siin veel, on siis nii-öelda three-way öeldakse, ehk siis 3 moodi regulitavad koilid. Kõik kaikad on Part Shop Maxi omad. Nüüd differ on 350Z ja seal taga on pillet GK Tech'i cover, mis siis on, seal on paar sellist kohta veel, ehk siis saab kõvemini selle differi kinni panna ja poolteljed on custom. Ja ülekanne on siis, ma ei tea, kas ütlesin, 3.5 ülekanne ja ülekannet ta ei vaheta, sest tal on üks teistsugune nipp. Sellest me räägime kohe. Nüüd korra veel see esiselt. Ees on samamoodi. Meil on siin 59 Northwheelsi väljed, S14 originaalpidur, koilid samamoodi Part Shop Max ja Angle Kit sama firma toode. Et VF-i näiteks polegi siin autol sellepärast, et ta ostis selle auto sükene nagu driftikana, see oli küll stantsitud, aga driftikas ja need jupid olid küljes. Ja ta on lihtsalt seda asja jätkanud. Nüüd vaatame nii-öelda pagassi. Siin taga on meil suur aluradikas, custom mõõtudega, et see sobiks hästi. Siin on meil näiteks originaalkütusepakk. Küsisin ka, et muidu S14-tal on see probleem, et tal on nagu 2 kambriga see, nagu siis 36 originaalis, et kuidas ta ühelt poolt saab kütust tal, ta ütles, et hoiab lihtsalt täis, loksub üle. Ja paagis sees on üks valbropump, mis annab siis vahepaaki ette ja mootorisse vanakooli süsteem Bosch 044 pumbad, 2 tükki. Siin on meil tankimisava, siin on meil jahutuse see paisupaak, siin viskasime ennem nalja, et siin on see vanakooli BDM, aga see teeb kõik töö ilusti ära. Releed on seal, kaitsmed on seal, ta ütles, talle meeldib see vanakooli värk, et lihtne hooldada, lihtne vahetada ja möllata. Nii, see puur on väga äge, mulle meeldib, et see NASCARi puur on tehtud nagu mega suure kaarega, et normaalselt on ruumi. Üks asi, ma praegu vaatasin, mis asja, miks tal see rool nii lähedal puuril on. Aga vennal on veel see rooli, see, mis on siis? Rooli samba liigutamis option on veel alles. Nii, jupime sisse. S14 on alati nagu, need on nii madalad. Oba. Maru hea iste on siin. ATEC Racing. ATEC Racingu iste, 6B vööd. Vaat nüüd. Päris hea ju. Siin on meil käsipidur, custom made. Nüüd elektroonika. Aga mis ma juba siin taga on ka veel. Siin taga on meil aku, ilusti alukasti sees. Siis minu taga on tehtud siia süüke tunnel, kust jooksevad siis kütuse ja veetrass ette. See tunnel samamoodi custom tehtud, et kast ära mahuks. Aju on meil siin Max Eco, see on V1, see on siis üks esimestest versioonidest. Siis S15 stiilis
okei, jah, ma pean ütlema stiilis, sellepärast, et tegelikult S15 ju ei olnud selle poole nagu rooliga, ehk siis see on, jah, ongi driftikatele mõeldud S15 armatuur, mis on karbonist. Ilus Sparko rool, siin ees on tablet, mis näitab meile infot ja mis teeb selle I know, I moved it. Siin on meil siis käjukast. Käjukast on meil Sequential Samsonase 5-käiguline, ehk siis mitte see kõige uuem versioon, aga Joakim on väga sükene, ma ütleks isegi, et on põhimõtteliselt nagu insener. Ühesõnaga, tal on taga 3-5 ülekanne. Kindlasti ma mõned asjad jään praegu võlgu, ma ütlen valesti, aga tal on 3-5 ülekanne ja ta diffri ülekandeid ei muuda. Kui ta tahab ülekannet muuta, siis ta võtab käjukasti maha ja käjukastist ta muudab ühte ülekannet, ühte hammasratast siis. Ühesõnaga, 5. käik on 1-1, 5. käik tuleb otse sidurist võll läbi põhimõtteliselt ja tagant välja. Nii, teised käigud lähevad sul hammakaga alla ja siis sa vahetad käike ja lähevad uuesti ülesse. Ja nüüd ta vahetab selle esimese hammaka ära, ehk siis ta saab oma esimest, teist ja 3. käiku muuta ülekannet. Ja sellega ta muudab nii-öelda taga diffri ülekannet. Ta ütles, et see on tema jaoks lihtsam. Tund aega kast alt ära, teine hammakas ülekanne, kast alla tagasi. Väga hull. Nüüd lähen vaatama kapoti alla. Ma pean ühe käega toetama. Aga mis meil siin kapoti all on? Kui ma esimest kord seda nägin, ega ma päris täpselt aru ei saanud. Aga Mersu mehed juba said aru. See on meil siin M104 mootor, ehk siis tehasest 3,2 liitrine. Mis Joakim tegi? Siin on 3.0 plokk pandud, sest 3.0 plokk on tugevam. Siin on originaal väntvõll. All pole seda plaati siis, mis ühendab ploki ja raamipakud. See osa kõik on stokk. Siin on H-profiil kepp sees ja Honda H22A kolvid, sest mõõt sobis, nii lihtne ongi. Ploki gaas on Sammuli poolt üle käidud, siin on 280 nukkvõllid sees, Superteki vedrud, taldrikud. Ühesõnaga, gaas on saanud väga palju tööd. Siin me näeme veel tämperit, mis on Ross Performance'i oma ja veepump on originaal veepump, aga see suur rullik on diiselmootori küljest roolivõimu rullik, ehk siis siuke väga äge. Noh, need on proovinud ja möllanud. Pihustid on meil 1300 Boschid. Sisselase kolle on DE Motospordi oma, see on Saksa firma. Siin on meil 90-milline Drossel, mis on trossiga, kuulertorustik, ilus suur kuuler ja siis see läheb sinna kuuma poole peale. Ühe asja jätsime ütlemata, et kaanes on hüdrokat tasemel on nüüd siis solid liftersid ja selle jaoks on ka tagant siis õlikanalid kinni pandud, et muidu õli lahmab riiga reegelt siia kaane sisse, kaane alla, et nii palju pole seda vaja. Kütuse osas jäi veel mainimata, et meil on siin Speedingu kütuserõhu regulaator, ilusti näed rõhuandur ka küljes. Kui ma seal pool juba korra näpuga näitasin, siis pedaalid, asjad on originaalid, ei ole mingisugust pedalboksi meil siin. Ja nüüd vaata seda kunstiteost. See on ikka, no see on kunstiteos. See on siis roostevabast kolle, mis on siis Sammuli mõõtis ja kalkuleeris välja ja Joakim valmistas selle, keevitas selle kokku. Siin all on meil G40 900 Garretti turbo. Ta on väga palju möllanud siin vastusurvete asjadega, et saada see mootor mõnusalt käima. Ja näiteks siin on meil turbo see kiirusandur, eks ju. Siis mis veel? Kõik on hardline, kõik, mis saavad solenoidi, nagu ikka väga ilus tehtud. EGT-d. Seal taga on meil 2 Turbosmardi 40 millist wastegate'i. Samamoodi, kui vaatad voolikud ilusti armeeritud, ei ole mingit plastikust. Nagu väga siia kapoti alla. Ta ennem rääkis mulle juba strokeidest ja asjadest. Ja kuidas ta on proovinud erinevaid juppe, siis käinud testimas dünos ja möllanud. See pill on väga palju, seda pilli on väga palju ehitatud nagu siin, mis on väga hea. Siin on kõik arvutatud, mõeldud, proovitud, see on nagu, see tundub alguses võib-olla siuke lihtne värk ja lihtne pild. Aga kui sa hakkad süvenema, see on nagu, no see on väga jõhke. Paar asja veel. See oli meil siin mootoriradikas ja roolivõimu on ta siia ette toonud.
ja kui ma õigesti vaatan, kas siin ka blow-off'i pole või? Kui flutterimees ja surgemees. Panen selle kinni, muidu see lendab ära vist. Kapoti jäi veel mainimata, et summuti on 4 tolli, aga see on 1,25 seinaga, ehk siis vend võttis selle metalli, rullis selle õhemaks ja keevitas sellest sumpsi, ütles, ta saab terve sumpsi jooksu üksi alla panna. See pill teeb 8100 pööret, see teeb 1,4 barriga, et ma ei valetaks, 1,4 barriga, 750 hobujõudu ja 890 newtonit rattast. Auto kaalub 1250 kilogrammi. Joakim alustas sõitmist umbes samal ajal nagu Oliver 2017 ja ta alustas seda Mercedesega, 124 kere ja universaal. Ja see oli diisliga. Aga siis ta sai aru, et ta ütles ka, et ta tahab rohkem sõita kui remontida, seega sinna ta sväppis suht ruttu Mersu mootori. Ja siis mõni hetk hiljem läks siis S-seeria peale. Joakim on eelmine aasta ta sõitis terve hooaja välja arvatud Iirimaa. See aasta ta võtab kõikidest etappidest osa. Ta on väga ägeda ja julge sõidustiiliga, ta auto teeb mega ägedat häält ja kindlasti hoidke silma peal, sest see on ikkagi masterpiece see pill minu meelest. Nii et see ongi kõik, järgmiste kordadeni. Tšau!